أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Muhammod Iliyas, Thailendottún. Hás goríyore de asé, añár fura Rohingya koumore de asé, beggúnore cúkuriya. Hás goríyore añí de asé, video ibá añár siyara honódin no dehái, añí aijja de asé, hás goríyore de, e bái ain ókkol. Toi kissú hotábattá hoiyó. Añárar amire muhtarame añáre de asé gereftar goijjé de yíanor babute. Ar fura Rohingya koumore hoóidito saidde, onora meherbani gorí Allar waste video ibá zedún midiyar bái ain ókkol asó, beggúne tulí dóro. Ar siyara deháiyore, dehái no faridde tolla buli no deháir bái ain ókkol, kiyólla hoilé hálotor uore ehón muckil. Te hálotor uore muckil de tolla buli bái ain ókkol, e de asé azzur gorí maf sai, noóile siyara deháiyore de asé hotábattá hoitam. Acá gorí de onora beggún gom asó. Ar gom táibar hotá no. Toi añárar hás goríyore amir sábore de asé, zedún añárar Molana Mustak sáb lóti loiyore de asé Cékul Hádis, te zedún bái ain ókkol gereftar óiye, beggúnore de asé, beggúnolla hás goríyore dile dua. Toi zeddúr fari eddúr fottí bái ain diye dua goijjóm. Acá gorí de de asé hár bái ain ókkol, Allar waste, añí de asé añár simori códi, añí Muhammod Iliyas, Thailendottú hoóidde, añí zobinor hók sai de ér bútore, añí zobinor hókolla bóliyore ham gorí de ér bútore. Toi hotá óilde bái ain ókkol, añí hás goríyore de asé ei Bangladecór Jamati Islamor de asé zedún alem ulama ókkol asé, alem ókkolore de asé añí e hotágan tuáñra de asé hás goríyore Rohingyar mustakbel zudi de asé Rohingyar zudi ador muhábbot goródde óile, Rohingyar mustakbelore zudi soódde óile, ó bab bái ain ókkol, añárar zuban loi, e de asé hás goríyore añí Sitang cóoror báca loiyore hotábattá hoiyúm, kiyólla añí de asé cúddo báca hodin hom zani, no zani de hísabe, Rohingya koum hísabe. Toi tani kessú buzí loibálla kucíc goijjó, meherbani gorí Allar waste. Aste tuáñra de asé Bangladecór sorkarore de asé tuáñra apil goró de, óde hás gorí Daktor Muhammod Yunus sábore yó de asé apil gorír, onora Allar waste Rohingyar zudi aiyédde Id zudi Arkanor mazé zaiyóre gorá goródde óile añárattún, hás goríyore Allar waste zeéne fari éne añárar de asé zedún bái aindóre gereftar óiye, añárar amire muhtaram lótiyore, onora meherbani gorí Allar waste azzur gorí maf sai. Allar waste onora de asé Háfez Ataullare de asé rehá goró. Toi fura Rohingya koumottún zudi, kiyólla fura Rohingyar mustakbel Allah de Allah Rosul baade, Háfez Ataulla baade ar honó sára nái. Tátolla buli Allar waste tuáñra de asé meherbani goríyore, yore Háfez Ataullare de asé ziyán kuçot tulíbolla buli erda goijjó, ar de asé zedún mala moddima ókkol bañdíbolla giya gorór, Allar waste tuáñra de asé Háfez Ataulla ei de asé giyano zalem no, íbaye nizor hókolla, nizor koumolla buli ham gorí zadde tolla buli hádis ókkol asé, no tákibo de no. Tuaile de asé government hoó dibe, tuaile maf gorí dile, beggín maf gorí dibálla fare, mogor tuaile de asé hosúri bazai fare. Allar waste onora de asé hás gorí Bangladecór armir yó, iriyó de asé aros gorír bái ain ókkol, tuáñra Rohingyar zudi mustakbel, Rohingyar zudi Arkanot foóñsaito mone hoódde óile, meherbani gorí, iriyóre de asé Háfez Ataullare eri dibálla joldittú joldi. Toi fura Rohingya koum immot no horaiyó, immot no horaiyó bái ain ókkol, immot no horaiyó. Zentú zen dila gorí faro, Twitter lóti lóti loiyóre zetu dhoilla media ókkol asé, zetu dhoilla de asé, Twitter egiya ókkol asé, inor mazé lekáleki goríyore Háfez, hás gorí Daktor Yunus sábor hañsé foijjonto foóñsaibálla buli, óile Bangladecór Jamati Islamor de asé dhoóñr dhoóñr alem ulama ókkolor ore de asé fight goríbolla, aibare de asé rokká goríbolla buli, hás goríyore, yore de asé fottíggua Rohingyaye aros goró, apil goró. Toi joldittú joldi Arkanor mazé firi zaigói faribán. Toi añárattú, añára zettó mozulum, mozulumor zibá de asé, toi fura zetará kúci óiyo tuáñrare hóbordar gorír. Zetará kúci óiyo hóbordar gorír de, Allah beci dure no, Allah beci dure no, Allah beci dure no. Allaye, Allattún ziyán monce yían goré, Allattú ziyán monce, Allattú zudi kamiyabir dóro foóñsaito mone hoódde óile, Allaye emtehán ókkol goré muúminoré. Yían mone rakís, munafek ókkol. Hás gorí, zedún de asé, yá dehá zaibou de yá zettót Háfez Ataullah sáb zettót, ettót gereftar óiye, yá dehá zaibou de, háttú hoddúr ador asé de, háttú hondila de asé, hone hondila óibou de yían zahér ói zaibou incállah dua. Bicí deri no laibou. Te ótolla Allar waste añí video lamba ói zargói, ibá ei 5 minit gorí, ei 6 minit óibo. Yá bade video areggúa goijjum. Onora Allar waste zeéntu faro, ímmat no haraiyó bái, enekko Rohingya koumore hoiddé, ímmat no haraís, loma bilkul, konfusot no foris, ímmat no haraiyó, ímmat no haraiyóre, mumikká keéngorí ham gorí zaiba, aiba keéngorí de asé, añárar bái endilla alga goríba, añárar amire muhtarame, añárar zimmadar fura Rohingyar matár héth íba, matár héth. Toi fura Rohingya koumor matár tas, Háfez Ataullah sáb hoó de íba. Toi íballa buliyóre, íbare zeéngorí faro, Bangladecor hókumotoré zeéngorí pressure di faro, éngorí de asé, joldittú joldi, joldi ham gorí zaiba héen ókkol. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Video areggúa lamai.